Koinei te tau 90 o te Hāhi Rātana, ā, i Rātana Pā i te rā nei ka renarena anō te taukaea o te matemateāone i waenganui i te Hāhi me ngā rōpū torangapū. Engari i tēnei tau i eke te Kīngi Māori ki runga i te pā o Rātana i mua i ngā rōpū torangapū. Me whakawhiti atu tātou ki a Irena Smith e tū mai rā i te pā o Rātana. Irena. Te kotahitanga rā o te iwi Māori, koirā te karanga a te Hāhi Rātana kia tae mai te Kīngi Māori me te Hāhi Ringatū kia noho tahi me rātou ki te whakarongo ki ngā kōrero tōrangapū. Ā, hei tuatahitanga anō hoki i whakaeke tahi ngā rōpū tōrangapū katoa ki runga i te marae. Ehara i te āhua ka kitea ia rā. Engari nā runga i te tono a te iwi kāinga i whakakotahi ngā taha e rua, kāwanatanga mai, ā-pitihana mai. Tēnā pea, ā te mutunga o te tau, o tēnei wāhanga o Paremata, ka kite tātou te hua o tēnei tūāhuatanga, te tohutohu mai o te iwi Māori, kia whakakotahi te iwi Māori i te tuatahi, kia kotahi te reo ki ngā pāti toa rangapū. Na runga anō i te inoi a Te Haahi Rātana i tae moata mai te Kīngi a Tūheitia me te pou tikanga o te Haahi Ringatū. He whakaaturanga o te kotahitanga o te ao Māori, kia kore ai e taea e te kāwanatanga te āta wetewete me te wehewehe i ngā kōrero ki te ao Māori. Kotahi tonu te whakarongo iho, kotahi tonu te whiriwhiringa o te ao Māori e noho mai ana i konei, ā, tāria ake nei ngā whakautu ki te kāwanatanga, engari he pai kia kite mai rātou i te kotahitanga o te ao Māori e noho kotahi ana. Kei te mōhio hoki te Rōpū Reipa nō rātou te waimarie kia whai tautoko i te hāhi nei, i te tokomaha hoki o Ngāi Māori. While we're very proud of that fact, we also know that it's, a, it's an awesome responsibility and we have to deliver. Te, te mea pai o tēnei hui, nā te mea ka puta mai ngā iwi katoa o te motu. Nā reira, tēnā pea wena tētahi take e hiahia ana ngā rōpū tōrangapū kia haramai ki te whakatakoto o ā rātou kaupapa mō te tau e tū mai. Heoi, kua tino ū te hāhi nei ki ā rātou ake tikanga whakahaere, kia mau hoki te rangatiratanga, te mana motuhake o tō rātou kaupapa whakahirahira. Hei tā ngā kaiwhakahaere, kāore te rōpū Reipa i tino rata kia whakaeke tahi rātou me te kāwanatanga. Heoi, tē taea te whakahē i ngā tohutohu a ngā kaiwhakahaere. Mō te taha ki ngā whaikōrero a ngā kaiārahi a tēnā rōpū, a tēnā rōpū, ko Winitana pea te tangata tino kaha ki te whakakata i te minenga. Ā, mō Andrew Little, hei tā ētahi o ngā kaiwhakarongo, he āhua maroke, He tauhou rawa pea me kī ia ki te tū ki runga marae. Ā, mō te kāwanatanga me te Pāti Māori, he kaha a Bill English rāua ko Te Ururoa Flavell ki te whakanui i ā rātou toa me ngā hua mō te iwi Māori. Ināianei ka huri te aroaro a ngā kaitōrangapū katoa ki te rā o Waitangi ā ngā wiki e tū mai nei. Scotty. Kia ora rawa atu koe Irena, ka pai rā ēnā whakamārama.